czysta Maci Boża, żywą świata wozdoba, za dzieciątko nie masz Boża, twarze syje do kątka. Kieszki nie je w Betlejemie, dla Ciebie, a za nie. Unie niebies, kral na ziemię, Ty masz Syna Bożego. Witam kaza won a morzu, mocwych powag żywieniu, sam na krzyżu mnie woniu, stany słowa w wystrzyniu. Wszystkie dziwy w Twoim imię, co Maria jednocza, słońce robi w Tebie linie, wieczu kurczy w Tebie. Matce zdobam knieżna dola, Boża Macza stworzenie, Tebie odkrywca wola, dawno rajskie wieścienie. W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez budź z wami. Lubię bratce, lubię sotry, lubię kniezu, lubię osadni, wam wszystkim, kociż doma z nami sobu tute Bożą mšu świecicie, z utroby do nowego lata, krutu strowotu, a daj Boz Boża. Witaj, Święta Maci, Ty se nam pochodziła krala, kotryż nad niebiom a ziemią kraluje na wieki. Rzeka jedny z rączką za dżętniejszą Bożą mšu z tych wotorenskich rączków. Przykładamy znowu też na początku nowego lata, żebyśmy Jeho naszego Boha chwalili a Jemu so dowierili, dżęc o sobie czeszczo Bożu Mać. Uznawam Bohu Wszechmocnemu. Myslo, ryczo, jednajo, a dobre zaniechio. Moja wina, moja wielka wina. To dla proszę, zbożną stajną knieżną Marię, všich angelów a światów, a was wszystkich, modlcie się za mnie, ke kniezy naszemu Bohu. Smij so nad nami wszechmocny a miłościwy Bożo, a spuszczy się nam rychy, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Ke kławe odczynimy się osadnik na stronie 270. Chwała Bohu we wyższynach, a na ziemi pokoj ludziom dobrej wole. Chwalimy Cię, żonujemy Cię, kłonimy so Ci, sławimy Cię. Dziękujemy so Ci, Twoje wielkie krasności dla. Knieże Bożo, Kralo niebieski, Bożo, Wódce wszechmocny, Knieże Syno, jednorodzony Jezu Chrystie, Knieże Bożo, Jenio Boże, Syno Wódcowy, kiż zabierasz grzechy świata, smij so nad nami. Kiż zabierasz grzechy świata, przyjmij naszą prostwę. Kiż siedzisz k prawicy Wódca, smij so nad nami. Przetoż Ty sam si święty, Ty sam si kniez, Ty sam najwyższy Jezu Chrystie, z Duchom Świętym, w hordozności Boha Wódca. Amen. Modlmy się.
Bożo, Ty se zbożnu knieżnu Mariju za macz naszego umożnika uzwolił. Daj nam zaczuwać, zo za nas ryczy, kotra się nam pochodziła daryciela żywienia, Twojego Syna Jezusa Chrystusa, kiż z Tobą żywa a kraluje po wieki na wieki. Słyszymy czytanie z Kni Numeri. Bóg rzecze k Mojzesej takle: Praj Aarone a jeho synam, takle macie żonować Izraelitów k nim ryczo. Bóg niech cię żonuje a szkita. Bóg niech rozeswieci swoje oblicze nad Tobu, a budź ci miłościwy. Bóg niech przyobroci swoje oblicze k Tebi, a da ci pokoj. Tak niech wołaja oni moje miano na Izraelitów, a ja ich pożonuję. Słyszeliśmy słowo Boże. Haj nowe liturgie, to daje jara drogi, do zruki Twoje jak bohaty sam bohi. Niech Twoja ruka mnie z tym darom żonuje, tak będzie do zboża mi Twoja dobrota. Kajż przestup jutun pro, ja do nowego lata, tak pój, kiż mój sybo, Ty ze mną też do świata, zo bych Ci zaswierju, so lubił tam a tu. Haj wostawaj, bo mój, ja poddan budu Twój. Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Galatam. Bracia a sotry, jako przyjdzie pełność czasów, posła Bóg swojego Syna, kiż był ze żonskie narodzene a zakonie podwolene, zo by tych, ki są pod zakoniom wykupił, a my za Boże dzieci przyjęci byli. A tako jeszcze wy jeho dzieci, posła nam Bóg do utrobu ducha swojego Syna, kiż woła, Abba Wotce. Tuż nie se hižo służonik, ale syn, syli pak syn, sy też przez Boha dziedziczel. Słyszeliśmy słowo Boże. Przez profetów, dżęca jak nam poryczał przez Syna. Alleluja, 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 alleluja.
Kniez buď z wami. Słowa Świętego Zczenia po Lukaszu. W onym czasu kłatachu pastyry do Betlehema, a nańdżechu Mariu a Józefa, a dzieciatko do żłobika położone. Uladawši je rozprawjachu o tym, štož by so im wodzieszczu prajiło. Wszyscy, koci to słyszachu, dziwachu so tomu, štož im pastyrio powiedziachu. Maria pak wopkowa wszystkie tute słowa a rozpomina siebie swojej wutrobie. Pastyrio so wrócichu, sławjachu a chwalachu Boha za wszystko, štož bychu widzieli a słyszeli, kajž by so im prajiło. Gdyż so 8 dniów dopilni, zo bychu dziecko obrezali, dachu jemu miano Jezus, kotryż by Janże mianował, predahać był podjaty maternym živocie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Lubi bracia, lubi sestry w kniezu, lubi osadni, lubi doma. Hody, przed trunie 8 dniami jsme witali Jezusa w żłobiku Boże dziecko. Dżęca nitk, pryni dzień nowego lata, ladamy na Świętą Mać, na Mariu. Świecimy wysoki święty dzień Matere Bożej. To je najstarszy romski marianski swiedzień. Cyrkej nam z tym swiedzieniem dżęca prawi, my dżemy ze Świętej Mariu przez żywienie, dzień wote dnia. Z niej będzie nam nowe lato żonowane. Tež toho dla mamy ju w cyrkwi przeco przed sobą. Poda nas pod nabocznym korom, naboczny wotak je poswieczony. Dżęc w tym osobitym dniu mamy tu we wotarniszczu putnisku postawu, która z nami hewak dorożantadzie. Kajż na niej, na Świętej Marii, tak chce Bóg też na nami wielkie wiece skutkować. Chcemy zwuraznić, ona je nam radość umożenia, wostrecz ciemnoty świata. Jeje miano nam prawi, zo je ona od Boha lubowana. Jonu, jako Jezus runie k ludziom ryczeše, wołaše jedna żona, zbożny život kiše če nosil, a nadra, kotrež su če cieszyli. Przez to, zo tute jasne słowa so używają, přiwobroči so wołaca żona, menujo život a nadra, przez Jezusa, kotroż nareči, tež k Świętej Marii, k Mačeri, ju chwalo. Maria dzieje jeho porodziła. Nej je so won wuwił. Nikt tu nie może Jezusa chwalić, nam to prawi, bez toho, zo chwali tež jeho mać. Teologoja praja, zo w Świętej Marii sorianosć Chrystusa pokazuje. Jej rjanosć je ideal we všech czasach, za vše czasy. Wo Jezusu zase pravimy, on je najrejnsze człowiecze dziecko. Jeho dla so tuž Święta Maria debi, a to z najrejnším, štož svět ma. Ze słońcem a miesaczkom, kajž tež zwiezdami. Je barba je modra, kajž nebio. To šo, kajž ižo prajene, Chrystusa dla. Šo, štož je darimy Chrystusej. W naszych kierluszach już alako obspiewamy, a przy všem wiemy,
Mariju nie učini nekajka vo sebe pyšna drasta, ani jeje tovaški, kotrež znano má, ju učini jeje ponižnosť. Sveta Marija je kniežna z ludu za lud. Boje ju uzvolil, nam za przykład dał. Praje som, zodreje Sveta Marija przy wszystkich ważnych, zjawnych skutkach swojego syna podla była. Wiemy to w kłasu wykanie. Gdzie sama na Jezusa pokaza, a jasne uznaje, że już on wam praje, to czyncze. Pola sčenika Lukáša čítame, Maria pak wopkowa všetky tute słowa a rozpomínaše ve swojej útrobe. Za nas sú to všetko słowa Świętego Pisma. Cyrkej jedna stajnie na zakładzie Świętego Pisma. A dokiaľ się ta Maria so ze tym pismom zabierała, bu ona prawobraz cyrkwy. Dżęca zahimy nowe lito. Przy všech przeczach a nadziejach na lepszy przychod wiemy, mnohe wiece odbieża też leca tak, kajż przeco. Wiemy pak, że masz stajnie też otworene za to nowe być. Sme zwolniwi so przekłapić dać. Sme zwolniwi też swój przynoszk przynieść. W żywieniu Świętej Marii to też inak niebie. Najwiace wiece bychu normalne. Dola dwie wiece ste w oprodzie wuriadnej. Jeje uzwolenie za Bożu Mać, a zroa stanene Jezusa, jeje syna, przez kotreż so wun, wierny człowiek, jako wierny Bóg, bo pokazał. Jeje dowiera je nam największy pohon. Chcemy prawić, nic než ona je z osobite nadu uhotowana, tež nam je nada Boža darena. Što so v novem liče stane, to dženca ne vieme z vistosťu rec. Přejeme si, zo je Bóg z nami, zo nas uhotuje ze svojim duchom, dzień wote dnia. Zo nam da poznać siebie jako nasze wierne zboża. Amen. Na stronie 9 a 70. Modlmy se zromadnie wulke wiry uznacze. Wierju do jednoho Boha, Wódca Všehomucného, Stworiteľa nebies a zemie, všeho widzomnego a newidzomnego, a do jednoho knieza Jezu Chrysta, jednorodzenego Syna Bożego, z Wódca rodzenego przed wszemi wiekami, Boha z Boha, światło ze światła, Boha wiernego z Boha wiernego, stworzonego, niestworzonego, jednoho bycia z Wódcą, przez któregoż je wszystko stworzone. Wun je nas ludzi dla, a nasze je zbožnosće dla zejšou z nebies. A przez Ducha Świętego soboblek miasto z knieżny Maryje a so skrój. Skrzyżowany był samo za nas, pod Poncjom Pilatom je czerpiał, a był pokowany. Z mrtwych stanął je na trzeci dzień, kajż by pisane. Spył je do nebies, sejdzi k prawicy Wódca,
Przyjdzie zaso z krasnością, sudzić żywych a martwych. Jeho królestwa nie będzie końca. Wierzę do Ducha Świętego, Knieza a Bożywiciela, kiż z Otca a Syna wuchadza. Jemu romadze z Otcom a Synom kłoni so stwórba a Jeho sławi. Wunie ryczał przez profetów. Wierzę jedną świętą, katolską a apostolską cyrkiew. Uznawam jedną księdzu k wodawaniu rychów, a oczekuję zrowastanie martwych a żywienie przychodnych wieków. Amen. Prośmy Boha, Wódca naszego Knieza a umożnika Jezusa Chrystusa. Tyce werch pokoja, daruj nam lito pokoja a mira. Prosimy Cię, usłysz nas. Tyce sobie ponieżiwszy człowieka pozbienył, daj, zobychmy Cię wszedny nowego lita sławili. Prosimy Cię, usłysz nas. Tyce radość swoje Maciery Marie, spoż naszym Maceriam a nanam weselo ze swoimi dziećmi. Prosimy Cię, usłysz nas. Stwojeczene si Ty nasze ziemskie żywienie poswiecił, niech przybiratej w naszych swojbach lubość a pokoj. Prosimy Cię, usłysz nas. Ty był człowiek w naszej czasności, daj naszym niebohym żywym być w zbożnej wieczności. Prosimy Cię, usłysz nas. Niebieski Wódce, przez Jezusa se swoją lubość nam rozjawnił. Pomhaj każdemu z nim swoje żywienie radować, Tebisza cześć a sława wieki na wieki. Tak lubost je Cię cyweha, moje przemożywa. Ródce a noszczewnia zaja, do żwobia położyła. Daj zobych ja tyś wątrobnie, czekuj, gdy czas a w obstajnie lubował prawie żakliwie. Ty z luboście sy na ziemiu k nam przyszł poniżeny, a z luboście sy na swomu do rodzie położeny. Daj zobych Tebie ze swieru wsze żywe dny lubował tu, a z ertomt, a z całej utrobu. Ta lubość je Ci w utrobu, pak cyle rozdzieliła, a do radości z rodobą mimo ją przemieniła. Daj, zobych Tebie nie rodzi, zaczesnie bych so zeżywi, zemrywszy Cię wieczne czcił. Przyjdź do mojej utroby, mój Jezu, moja żadość, a w obsyniu zo jenoś Ty, by sam był jej radość. Daj, zobych Tebie lubował, a dzień a lepje poznawał.
zo ty sam siebie synam dał. Modlcie so šice, zoby so moja vaš opor spodobal Bohuša mocnemu Vůdci. Bože, Tvoja ľubosť je spočatk a wierszk všeho dobroho. Na radostnym svedeniu Matere Božeje prosimy Cię, daj, zobychmy so junu dospełnie radowali z tej miłości, które spoczatk nas nie tylko zwiesela. Przez Chrystusa naszego Knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so Kniezi naszemu Bohu. Woprawdźe je hudne a sprawne, zdobne a spomożne, zo so Ci stajnie aż ludzie dziękujemy, Knieże Święty Wódce, wszechomocny wieczny Bożo, przez Chrystusa naszego Knieza. Wulkotne je potaństwo Jeho naroda. Dżęca je so wun, niewidziomny Bóg, widziomny człowiek narodził. Przede wszymi wiekami rodziny je zestąpił do naszej czasności. On chce všech poražených pozbienić, všej stwobie przyniotnú rianosť ročić, a zubeného człowieka do swojego Bożego Królestwa zwołać. Toho dla tyż my, cze ze všemi janđelemi chwalimy, a z radosću so modlimy. Święty, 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 je Kniez a wojsko Bóg. Niebio a ziemia, Twoje jest tej pełnej krasności. Hosanna we wyżynach. Uchwalujmy toho, kiż dzieły mienie Kniezowym. Hosanna we wyżynach. Woprawdźe święty sy Knieże, żołoż je świętości. Toho dla przykadzamy przed Twoje obliczo, świeczo zjednoczenie z całej cyrkwiu, wulce święty dzień, na kotrymż je święta Maria w niezranionym knieżnictwie świętej umożnika porodziła. Przez niego naszego Knieza a zbożnika przeprosimy. Postytujte daraj z rosu swojego ducha, zobyście nam byłoj, ciło a krwi naszego Knieza Jezusa Chrystusa. Predać sobun dobrowolnie czerpeniu buda za wun chleb, dziakowaše so, wamaše a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a jeszcze šice od toho, to je moje ciło, kotrež bude za was podate. Tak tyž zawun pojedzi keluch. Dziakowaše so zaso a poda jun swoim uczomnikam prajo, zmicze a picze šice z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraž bude za was a za mnohých przelata k wodawaniu rychu. Čińcie to, na mnie spominaj. To je potaństwo wiry. Wspominają tuż niebieskie wódcze na Jezusowu śmierć a zrówastanienie, przynoszamy ci chleb żywienia a keluch wozbożnienia.
Dziękujemy Ci, że Sy nas powołał przed Tobą stać a Ci służyć, a prosimy Cię pokornie, zgromadzuj nas, kociż używamy Chrystusowe ciło a krwi, Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj, knieże, na swoją cyrkę po wszy ziemi rozbrojeną, a wudospełnię by lubości. Gromadź z naszym bamżom Francyskusem, naszym biskupom Heinrichom, a ze všim duchowstwom. Wspomnij też o naszych bratrów a na nasze sotry, koci są umreli w nadziei, że zrowa staną, a przyjmij ich a wszystkich zemrytych do światła swojego oblicza. Smij so nad nami wszystkimi prosimy Cię, sposzcz nam wieczne żywienie, ze zbożnej Boha Rodzicielku Knieżną Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, kociż so Ci ze všech wieków spodobają, zobychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała so Ci Bożo, šoho mocne wódce w jedności Ducha Świętego, však chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Nie rekamy jeno dzieci Boże, my to smy, tuż smiemy po niedowiery so modlić. Ojcze nasz, kiś se w niebiesach, świeć so Twoje mieno, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Gib nasz daj nam dziś, wodaj nam nasze winy, jako my też wodawamy swoim winnikam. A nie wiedz nas do spytowania, ale umoż nas od złego. Umoż nas, knieże, od wszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smij so nad nami a pomhaj nam, zobychmy od hrycha przeco swobodni, a przede wszystkim zamuczeniom wieszci, oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Gdyż by so Chrystus narodził, wozył jako jangelio Boży pokoj ludziom na ziemi. Tyż prosimy, knieże Jezusa, wieczny Bożo, wiercho pokoja, nie lajda na nasze rychy, ale na wiru swojej cyrkwy. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż se żywa a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Jenio Boże, który zabierasz grzechy świata, zmień się nad nami. Jenio Boże, który zabierasz grzechy świata, zmień się nad nami. Jenio Boże, który zabierasz grzechy świata, daj nam Abba. Liczy Jenio Boże, któryż zabiera grzechy świata. Tebi lubi Jezusa, z pobożnością bliżu so. Pójty ke mni, bydli we mni, rozboż moją utrobu. Mocy daj mi k dobremu. Pój mój Jezu ke mni pój, z czywą duszu sym ja Twój. Wuhoj duszu, dyso duszu, Bożo obrać wszystko mi, sztaj się duszy k zbożności. Amen.
Ciało Chrystowe.
Strona 142. 142. Małe čísło 30. Knieże, zczyńcie ze mnie nástroj swojego pokoja, zobych lubował, gdzie so hidża, zobych łodawał, gdzie so kšiwdża, zobych wiazał, gdzie so wadża, zobych wierność ryczał, gdzie so myla, zobych wieru przynies, gdzieś dwiele roża, zobych nadzieju zbudził, gdzie są zadwielowani, zobych światło zaswiecił, gdzie się ćma. Knieże, daj zo żadam, nic zo druzy mnie pokoja, ale zo ja pokojam. Nic zo druzy mnie rozumia, ale zo ja rozumiu. Nic zo druzy mnie lubuja, ale zo ja lubiu. Przeto sztuj siebie podała, tun dostanie. Sztuj siebie zabyła, tun namaka. Sztuś wodała, domu so woda. A sztuś umrze, wotuci k wiecznemu żywieniu. Amen. Modlmy się. Knieże, hordos nie uznawamy, że jest Bożna Knieżna Maria, Mać Twojego Syna a Macza Cyrkwy. Daj prosimy, niech niebieska jedź, którą my radosnie przyjęli, nam dopomha do wiecznego żywienia. Przez Niego, Chrystusa naszego Knieza. Żeho mocny Bóg, żoło a zakłacze zboża, spoštwam swoją miłość, a zdzierż was w nowym lecie zdrowych na ciele a duszy. Amen. On wopkowaj was w prawej wierze, spoštwam silną nadzieję, a zdzierż was w świętej cierpliwości hutrajnych hać do końca. Wasze dny niech raduje on w swoim pokoju. Wusłysz wasze modlitwy, a dowiedz was skończnie zbożone do wiecznego żywienia. To spoštwam všeho mocne a miłostiwy Bóg, Otec a Syn a Duch Święty. Dzieci w pokoju. Zišvaje krásna roža z čestného kořenia. Kaž nám čistá praja, z Jezu jest płodzena. Jest kwietku przyniesła, sredzemy w nocy, a modna wostawa. Tu różu nam Jezaja, profeca mienuje, to je Mariju Knieżnu, ta kwietku przyniesie. Budź knieżna pozdrowiena, je powił Jandziel jej. Boże je nadepona, bo kniez jest to bóle. Mieście mi żonskimi, Syty ta żonowana, to chce wierzyć mi. Niech nie postroża Tebie, wszak moje stworzenie,
ja Tebi z niebies niesu, częs nowe zjewienie, zo zadziu niesmierny, je busy Tebie zladał, je lizon zechciš Ty. Ty budżesz nasze syna we swoim żywocie, tak wysokiego miana, kajż nie je na świecie. Won miano Jezus ma, bo na wieczne ją daje.